بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وأخلص لي عملي يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axinu wori dersunŋa, risalan dersu. Wa dersu 150 dersu kobundi. Woni keɲa. Wa babul buyu, xobon babu. Nange modanŋa Araban kota soxo callen palle. Hijiriyan cine 1441. Nan daga gemu Jumadil Ula a 13. Hijiriya, miladin cine 2020 sine. Xasu hana a segu. Walla ɲagana tawfiq wal ikhlas. وكل عقد ببيع. Hay sire. وكل عقد بيع. وكل عقد بيع. Yogonu ti وكل عقد ببيع. Wonde xara kundunŋa. Ko o ga kebe tedi kenni كل عقد بيع. وكل عقد. Tohundi bane su. بيع. ببيع. A ga tohuti xobeɲe. Xa gedi tohunde su deberi yunu عقد البيع. Xobe ŋa tohini بالكلام ti digame ɲa. A toxo kundu, ndi toxo kundu, o gemu xobe nda no. Hari jonko ga ma kini xobe nte. Kebire xobe ni meniya. Xobe a xanne marande nga kinina ŋa ti kebe, ke ɲa toxo ni xobe. Kampo mene ni a xobe ndagantengeni. Kebe marande seriyangedi dagandi. Ke ɲa xobe ndagantenni. An ni nabure ɲa gagana. Walla kebe ga ɲana nabure. Daba. Fofo ra ga ɲana nabure, seriya ŋa ma kaba. Dolo, seriya ndi kaba. Dolon xobe nti telle. Heringije, seriya ndi kaba. Heringije xobe nti telle. Ulle, seriya ndi kaba. Ulle xobe nti telle. O kebire digamen ni do ho kebe seriya nga duŋeta a gagandenŋa. Aha, a ta kempo ho sugadi. أو إجارة. Walla musundade tohunde suga ɲa كل عقد. Tohunde suga ɲa بإجارة musundade ɲa. Ijara ni kanŋa, ke golle deberi nan tuga ke. Yere soxo nan tuga ke. Ketu haketu nan tuga ke, ke ni ijara. أو كراء بخط رهن. أو كراء, walla kira'i, kira'i genu hube luwaye. Soxin kompende an nin tuga xasondi. Limmo bilindi an nin tuga ke. Kencun ken kira. Ke fofo suga tehi silaminu hilli naxa. Aha. بخطر. Xatari ga no a ga toxu, a ga toxu xatari ya kamma. أو غرر. Walla xarari ya kamma. في ثمن. A ga ro jonko ɲa di. أو مثمون. Walla ga ɲa jonko do ho ɲa di. أو أجل. Walla ga ɲa sate ɲa di ku hinu sikki. فلا يجوز. Anti telle. Xatari do xarari, i wi hatana me gelli, i ga na me ɲi barabane. I ga na me ɲi barabane ŋa, i ga ma me ɲi barabane ŋa, i ni ɲa bane. A xatari, awa, ya ɲaana kebe, awa kisini. Xa a kisiyen na loxo. Xarari o wotu nanta wano. A wano, yaqina a wano. Xa na kisi walla nti kisonte tu. O kebire, xobe hosu. A ga ɲa xororo ɲa kamma. Anti gemme, ken xobe ni xobe bononten. Walla xobe hosu. A jonko ke. Xororo ngaro ken ɲa di. Xobe bononte ɲani. Walla xobe hosu. A dele. O ga tin sate. Waxati tugande nga ɲana waxati be. Xororo nga ɲa ken ɲa di. Anta tella. Xobe bononte ɲani. O ku misali kundu fo ko na fam. Xobe ho ɲimme xarari lono di meniya. Ke ncin nuxunte ɲani. A nuxunte nga ti lemme kebe ina gaga nga 10000. A na ɲa siyugoy walla yaxare wotu. A birante na sare walla a birante nti sare o wotu. 10000 hay ke ɲani jonkonŋa. Na kina nga sasa malum. Jonkon pay malum. Amma al masmun. Ay sigi, Allah tini hanŋu ba. La yajuzu, anti tele. Bon, aha. Walla ma. Geden pay ke. A hakkanga jinga ɲoxo ŋodi. Linna ɲoxo ku gagan. Ɲaxan paxe be o da ŋotuwa. Linna gagan 10000. O di gaga. 10000. A gedi geden tangi kota be i ti ɲexe be ga be gede hari million banen ta kitan. An ken do ken kama xo naxu ŋaru naxa naxa. An taxa linŋono xadi. Walla di geden tangi jaxa jaxa su hantanŋe. A 10000 daga xafu. Xororon paxaro xobe ho ɲa di. Axa quand même soron ŋa ɲana. Geden gumba ɲexe nga di nanti ina gaga ŋa an na a tangi an ga na hube ɲa noxondi. Ara ɲana ɲaxallo musiki yani ga bonte bonte na noxondi an ken toto. O keni xororo. A gibi gibe ɲani. Aha, o ti keni fi mesmun, mesmun ni marchandise ke ba nga gagana. Aha, xororo ŋa na ro fi semeni jonkon xadi. Axa la yajuzu, anti tele. Xororo lono jonkon di meniya. Heren payi ŋa gagana. Ani gageni ŋa kaŋa. Nda ke si nuxunte ɲana gana lemme be sara ke ɲana jonkon. Xororo lo kandi. Samani jonko. Walla mpaxa di nten bagandi. Ŋana illu kubenu kita kuɲa ɲana a jonkonŋa. Xororo lo jonkondi. Mesmuni ma'lum. Ajali ma'lum, ani tugana kambire, ani tugana ke kota, ajali ma'lum, amma a samani majhul. Xororo ladi. A xanti tel. Aw ajalin, walla xororo ngaro awa jonko ɲa di. Samani ɲa ma'lum, mesmunu ɲa ma'lum. Samani ɲa. Ha? Ajal. Ha, mesmunu ɲa ma'lum, mais ajali ɲa majhul, a ɲa xororo ladi. Ŋa ke, ewa, sugo xobona ŋa. 1000 o gem. Sugon pay Alla kinni sasa, 1000n xani haqqi tuyinte ay. Anni tugana kan kota. Kalle ŋana, kamme ŋana texe kota be. Walla ŋana xalisi kita kota be. Anni xalisin kitana kan kota. Lemme ŋana giri terera ŋa kota be. Awa, delen paxa, awa, xororon paxa ro ke ɲa di. Ke xa, la yajuzu, anti tele. Walla ma ŋa nasaxan kompendi. Anni meni, anni tugana meniya. Anni tugana, nan tugana, ŋana ho kita waxati be. Anti geme, o wa ɲana na tambo lomi, na dele ɲana, anti ŋana ho kita waxati be, mais anti tele. A ga na ɲi ken ga ni, Allah subhanahu wa ta'ala anti tini an na an tamballemma, an na dugundi kati noye, an ni dele ɲa kono, xote ŋana kita, dele ŋana kiɲa, a ga ma tuga, an na dugundi kati waxati tana. Wo ko hinu sikki kundu. Ku hini sikki kundu, ma kenan tuya. Geden coxinda. 10000. Bo 10000 keta gede ke awa botene, ewa, metaranu men me. Wontetu. Ken majhulu ɲa. Ken majhulu ɲa. O kemenen gebe gebe ɲani, hadamaren mun maxa finundi ga nta jaten. Na ho gebe su xarini ti gajaŋe ɲa. O an ŋa la waxati gebe gedi jabanu ndo, soronga gajaŋa. Andi 20000 kine nan tana geden jaba. Ari geden joppa. Geden daga wore giden. A na daga bunan xobo, a na daga martonun xobo nalli, 20000 ke ɲimme ke canku yimme na ɲa a ga ma gira ga batten. Gedi gumen da ho ka hay nono ngeda ange muke ay. Alla garu na ɲa me ketunde. Alla ke to na fofo su ɲa. O ga ma siga kamma le geri ɲana problème bane. Walla na 20000 kini serenga nanti geden jaba. A daga jaba coki coki ta daga ari wore jinga. Keni kitele ra kenga, n 20000 daga ka hu jaga hari awa jinyi melate. Xa digamu metirin pakkenga. A ga na jaba, a ga na ti tampi kota ba gadi metirin pakke be jaba. A ga na kini. A na setana xiri, a na ra a timmandi. Aha, o ndaga. Bo ku kundu sikki, fi samani, aw masmun. Walla nga walla golle kebe, ke golle hulana ɲinginda me haqqe ma koni. An na te soxinda, nan tuga 10000. 10000 ke ɲani awa, semeninga. Maalum. Me te ke be ga soxene, te ke ni etaru menu me, ke ma tuyi. Anti hata te, an na te soxinda, nan tuga ke. Anta gemme. An ken bakilen ŋo da hatelle tebe kina ŋa etari bane jaga jaga hatelle etaru karagi teya kina ŋa tanna ken coxo. Sonkolli. Kebire a na ɲa ho tuyinte ɲa golle kebe ga ɲana a nan tuyi. Degi ŋara debe na an tuga 10000 an mobilindi. Debe be gena a ma koni. Wodo debe kena wa ante tu de, wa debe be me gena a ma koni. A har so ma kiɲe ba, har so ma kiɲe ba. A sonkon giri. Ke suwodi. Aha, wonda. ولا يجوز بيع الغرر. Xororon xobe nti telle de. Anti telle de. An ga na deberi. An ga xalisinu benu kitene di. A, sere an ni, sere an ta xalisinu ku tigana de. Anti tigana. Aha. ولا بيع شيء مجهول. Fo somunten xobe anti telle. Kibe ante tu haqqe be megeni. A, anti telle. An ɲaxente yi a ga moxo be. Walla i nda na ŋarina koni. Amma hube geni xo o carton xobo ku do, o borgon xobo ku, haqqe be ga di, i na saha nanti ke haqqe ya na noxondi, maxankuto ɲa noxondi, basinti ken. Xa, hoye, duwaɲinu ŋa na i wanteri ɲana sine legerenŋa. I na woli se ntaxente, i na hoye, i na tanga xobonu haqqe be. An ga na xobo, an ga na kebe ɲa noxondi, ken nan xalle. Wala ken deberini. Yogonu ŋa naburu xoro xoren kitte ken noxondi. Sere an dunganten ta tay, parce que an ba xalisi kebe rone di. An kebe ga noxondi a tuyinte he. A tuyinte he. On daga. ولا إلى أجل مجهول. Anti tellan na xobe deberi kati sati be, sate be geni majhul, a tuyinte ga he. An nin tugana ko, kan kota, nan tugana, Alla gana no inda waxati be, a tuyinte he. Nan tugana, bawo ŋana ketundi kota be, a ga bawontu. Musa ŋa bawontu. Bawoni mene ya? Bawoni jinga arota ɲogo kuro. Ha? Jinga aro ɲogo kuro. Bahana kenti bawontu. Lamina bawoni mene? Bawoni xawo ŋana iri. Aha. Kan xote hana be ga taxini. Kan xote hana be ga taxini, ti ke ɲa da bawo. An ke ŋa, a ko an ke nti do man xanxamme ɲa. Xanxamme. Ji hana be ga na do ɲogon garini. Ba Haruna, bawo niya, kampana be ga taxene soronga telle tihi. Ke yani bawo. Bawo ŋana ketundu kota be. Nan tuga. Bawon ŋa ketundi xumbene me, bawon na ketundi, a na ri awa, bawon ketundi de. A, ke jo, sonko na giri. Ha? Aha. ولا يجوز في البيوع التدليس. Tadlisu nti telle. Tadlisu nti telle xobendi. Tadlisu ni kanga jambe na hoye, woyi be an ŋotu nan tanda ke teli ho. Ha, hoye ɲane, lebu ɲane. An na susa susa, an na soxon tabirin kama, an na gaga yogo. Aha. ولا الغش. Al-ghissu, ni nati nuxudu ɲaŋaxu. Soninkan xannen di nuxudu ɲaŋaxu. Xissun do tadlisen xa, i wa bakka me wure. Awa, i gi ferxunu moxo be, tadlisin niya, kebe hobane ɲani. Ay to xa ngedi ɲaxami, xa defo ŋoy. Irame ɲani, mais a boxonten ni. Kiri an ga na ti a ɲengendi ti doke, boxe ŋa na i baka an na ɲengendi ti doke. To hu ɲana nda ti an ga ɲengendi na me goto goto tani. Ha? Kiya toxo ni tadlis. Amma al-qiss, maro ŋa maxa premier ɲani. Maro tana wa maxa, ken ni troisième ɲa. Ken troisième bane soronta dungene na xobo. An na xusa maro troisième ke wuta, an na do premier ke ɲaxami me di. An na su gaga premier jonkon ŋa. Haja haram. Walla illi motinte ɲana maxa. An na do illi siren ko hume. Tiga motinte ɲana maxa. An na do tiga siren ko hume, an na gaga. Allah fare sallallahu alayhi wa sallam. A ri sere yogoyi a ga illi gagene. Ille ke jurumunte ŋa me kamma. Faren xusa i soxe senne ga a di soti ille ke da a ra wure xaye ɲa ti menini ke. A ti jiɲandi kita. A ti man nangedi a hoxundi ti ho kawanten ŋa. Sere be nda sasa, a na xobo, a na simma illi kawanten ɲani. Na ɲa xaye ga na kamanta xo, a ti man xassana falaysa minna. O ku dina ke i be ga na jambe ronde, anta kehno. Wa hakaza qis. Xati gagana, an na jinka hay. Litirun karagi xati an maxa, an di litiri bane jonko ka hay. A ma ɲa litirun, an di litiri bane ji ka hay. A ma ɲa litirun tummiya ba. An di gaga, nanti n di litaranu tummi xati gaga ŋa. An paxa di litaranu karagi a gagei, geli 100 100 a geni, na ji litiri bane xa gagei 100. An jambe. Yage ŋa maxa, an na sukaran xobo, an na ka hay. Walla an na jin ka hay. Qissu ɲani ken ŋa. Alqiyaman kota, an gedi ken nuxudu ɲaŋaxu be rigi, an ŋa rawno tay. A gebe gebe ɲani. Tiga dege kebe hampa i ga na sasa, yaxarun ŋa ɲana saxanundi. Na meni deberi, karto kebe an ga tu de, na juri. Na juri na ko tiga dege ke na gaga. I wa jafarani ke wutu. I ga na ken deberi, i na jafarani ke wutu, i na ko tiga dege ke na dumbunde, an ga na ŋora an ti ni ŋa tiga dege kebe muruna hay. Duna giri o ga taxunu. Xa i ga hinni tini ti naburen ti i ma murundana kita harsa. Ma ta ga na dangi ke. O ɲana kamo. Sake to ga sigira be lenki. Debu wodi debu xorondi ni here ɲa kerni. Heren tiye nan da ga ga soronŋa ti na tiye. Jambe a dangini kende. ولا الخلابة. Wala al khilaba. Khilaban xa nti telle awa hoyendi, gagandendi. Khilaban ŋini kebe yi, an na sere, nanti seren da ŋa hayge 10000 na gagan. Ayo go di mi ga kona, wallahi, nke me ro ko bo 10000. Nta jonko me murna ni ŋa awa a gaga na ŋa ta, an paju ɲana xar sukullen. Walla na jonko saha kamma na ɲi ke ɲi me ga he, an ta telle. An ta telle. ولا الخديعة. Aha. Wa a do xadiya jambe, xadiya ga, a ga nti telle, awa, xubendi, xadiya a xa killen gebe ɲani. A yogo wodi, a na kile an nene, li, n ke a jonko kinna ŋa, sere da ga nti kebe me kinna ŋa saxa ke. Ŋa gaga na ŋa jonko yi, an ga na da noxu santa me kitana. Xadiya, awa gille xadi, kiliya li, keni menu me. Anti di ti taxo honŋa, lemine nda, godiɲa nda, li ti taxo honŋa, taxo, andi taxo hon kine. Xadi wangila terin kumu, andi wangila terin, andi kumuna jonkoye. A yogo wodi ma ga te fantan buteli bane wutanna kine. A ke ŋa na ke mine, a ke ni kampo tirindinan ke maxa, an ga tini komo hilla, a ga tini an na hobe ge xadi. Ke ŋa n teremine xadi. An ga na a doro kendi, a ken a yagu ŋoyi, ke gedin doro moxo be. Nan bogu maxo xo ba biti kedi, ke ŋa ra ga na yaguwa. Mana do, du obligé i na a wasa ho xobo. A yogo ni meni a xadi. I go an xubare, an gida xubare, tora suntan. An canki ŋa, n ke an tumene. A na xusanta to, alle maxun bagandi da na xa forcé ŋa na ɲa, an te tundan xaso yimme few. Ke su ni jambeyen kille wa. Ko marsanu ŋa ke su deberi. Na seren paqilen pey. Katta kudanta, a ra ga xubana ŋa moxo be. Xila ba wa ɲaana, na sere tana wutu. An gelli i ba kun coron xa wa yogonu maxa. An ga na ri, i si kili an ga na ri henta ɲoke ŋa bane ta, i wurunton na ri. A geri mugu nanti a xoboni 2000 a ta, a na ti keni menu me. 2000. A, ke ken ke, ke ken ŋa nan piri. An ta xa ke me kita saxa ke de. Walla ma ni duɲa a teremendana ŋa. Ke xa xana xusa hube simma nanti, ŋa ma dulo xoto ke kundu, ŋa na toxa walla su ke ni xobeni maxa. Ke su ni jambe ɲa xobendi. An ga na xobo, an ga na deberi. Xalisinu ku benu an gira ga na xalisi mexento ɲa. An wonda ga. ولا كتمان العيوب. Woyi be un puxunden ti telle daban. Xobe hondi. Here ɲaana an ga gagana, an ke ɲime wuti ke here bane, an ga na sete tanga telle debe so an di golle kita an ta telle. A balla. An ke nari ken xo n gaga serenŋa an ta ho kona da. An pa ke sugo do ke jexe be gagana an kapalle manga. An ŋotu nanti sugu yaxare ɲani. A kaman pa xo wono a ina xatinu kita an xa wota kombon kante ɲana an da sare xatinti bake. An di huxunde. An di huxundeyi, an di ho haramunte deberi. Ho ho geni woyi be an ta ho ɲayi. An ŋotu ke begi be kundun ba gagana kati a begi ke boton, a motinte ɲana, an di ke doro ken xobo bana, an da da, an di du hutere honne ta a su boxa. Ho ho geni woyi be ɲa. An ti gemme. Mais, jago mo ko ke be deberi sasa. An ga na jaga kono, i kite lono xanne gawre na, a hotu kan pour que noxo kena. A ga na ɲi i ga ke ɲaana na an trompa nanti na ɲa an ga simmana, a ga walla ɲaxon kane xo a kete ɲani, na ɲa kete he jambe ɲani. Walla nan daga minindi, nan da a minindi na wo inti i wa su deberi no. Ha? Ganni, haro ga ma xabila toxo ko, xabila nu ŋa no, i ga na, i ga herenga gana, i ni meselle ɲa sotini guman poyenŋa, guman ɲimmenŋa. An de ga na ri ga, an ga na heren teremi maxa ta, i na xusa guma ke some ɲa na duxure kun, meselle ŋa na yonkinten co, ani meni ɲana, a na godo, i na ti wala, amma here ke ŋori, an gidi, an ga hente bane ta, a godo no kundu a jiye ɲa. Na ɲi xa? Walla yogonu i na yaxarin doroke n gaga ŋa yugun doroke. An ke na ran na tereme, wa xa na gemu jonkondi, an ga na n palle koy, wa ha sasa an ga gusunu na ro manandi, an ke ga na n palle koy, i na hotana xeeri, i na kello manandi, an ke ga na daga bire be na an na ŋuɲan na hay. Wallahi, jambe be ga commerce xundi, Allah me bana na haqqe. Illa Alla ga no kisi. ولا خلط دني بجيد. Ho maxa yanqante na a ɲaxami ti ho kallanŋunten ŋa, a xa nti gemme. A xa nti gemme, n ga na ti na ke durangaga, an ti telle, an ni ɲini a noxunuwa, an ga awa basi xore ɲa ɲini, ga maro njurumuna noxondi, premier ndo deuxième ndo troisième, i ga susu ɲaxamini me noxondi, na gaga premier mpirinŋa. An da Alla jamba, an da islaminun jamba. ولا أن يكتم من أمر سلعته. An ti gemme an nan pugundindi an ga ge hon jonkonŋa. An ga ge ho ŋali halanŋa walla an ɲa moxonŋa. Ho kebe. إذا ذكره كرهه المتباع. Mubta'u. مبتاع. Gellan ga na ko su a kamanga a konno. An li na doroku suru i wa maxa ŋi gagana. A ke kama kili yalle. Jaga jaga a kama, a kaman pati, a kaman kara. Huren doroko ɲa hay kundangi gagana. An ga tini sere be da ke si misalaji mene, awa usaji kati a doroke ne a ga fati. Nga doroko nga gana. A kama nga ilene ken ko bon. Sere ke be xoni a dangine. Nanti huren doroko ɲa hay ko i gagana. Sere ke be a dangine. Mais hadamaren me an ŋo ti hiyogo ano ŋa. A konŋe ŋarini ti hiyogo. Yugu yugu kebe i ga su gaga, i ga yugu yugu nu kubenu ga gagana. Est-ce que o soxunte ɲa nanti i kamanu birene aba? Kembo kebe o di kamanu kara. Mais an ke be ga kun gagana, yugu yugu nu ku gagana. An ke nde fonte, parce que an te tumi kamanu wa birene minti birene. Parce que soron xabanu ŋa. I ra me ke gana gobi maxa, i ma kara i me, i na xoro, i na daga kini soron. Yo kebe dankana gunganda. Ha? An ŋa tu ŋana ko. A kama ntaxa mulla. Walla ma, aha. أو كان ذكره أبخس له في الثمن. Walla an ŋa tu nanti ke, aha, ke xobono wujine. Mais lebu kebe ga yirame ke ŋana ko. An taxa dungena ga xobono. Anta, awa xobono daga an taxa dungena ga xobono wujine. Awa yanqana wure dun. Sisa, sasa rawa ɲana an ken pamu lana ke teliho ga ga serenŋa. Teliho ke mi moringeni haqqe be. A kamante tu. Mais an ɲimme wotu mi morin paqqe be ga teliho ke da an gana kende tayna kona kamanda su. Hara gana a ga xobono, a ga ɲa xobono jonko kebe, an taxa xobono ken. An ga ma kona da, an xa wotu lebu ɲani. An jambe. An jambe. Bo keni lebu mene su. A ga nga ge honga. An ga mulla na, an ŋotu nanta a kama ŋana tu su. An taxa xobono, walla hara gana xobono, a ho baka jonkonŋa, an ga ma ko. An jambe, na ɲi xa a konŋe kenta fofo naxa sini. An jonko ke. Yogo wodi. Awa masandi sin teremina, an gana lebu kebe ga, an gana ko, an tini ke ɲimme ani talla lingona da, an ga wa xobono. Kebere jambe, anta ho kappa hadamaren mpoyenŋa. Anta ho kappa hadamaren ŋorjaxenŋa. Nda ŋori Hayati Hayawanil Kubra, kitabe gwani. Ti yigo yogo yi, a da xati ŋutu a tella gaga. Hunu marante ŋa maxa. Hunu marante ke a maxa, a do hune ke ro hurendi, i wa dan, i wa kerene xole yogo yi. I ga telle gage kutan. I ga ji ke noxondi, xati gume ke xusa, xati ke raxe ŋuɲi. Na ji ɲogo wutu, na a ko xati ke, hune ke a hayin. I daga gage. Irinto keta xalsimi sogo i wa saqa hoye noxondi. Loho noxondi. Hune ke do buwati ke wa huren xoxenŋa, awa xati gume ke mi a hure ɲontono i wa telle. Bune ke ri taxu xarisinu ku karanŋa. An da gode bane wutu kundu, a na sedi jindi. A na gode bane wutu, a na soxondi. A na gode bane wutu, a na sedi jindi. A na gode bane wutu, a na yugo ŋa hayni. Xati gume ŋa hayni, a ma hoko. Allahu akbar. A di jinta xenkinei. A xo fune ke ga tu keta, a geri jimpaxe kebe ko xati ke de. Ken xarsi mpaxe. A da xarsi ɲogo yanqa, taxande ɲanqandi jin noxondi, na taxande toxo yugon xollen noxondi. Xobe. An ga na jambe, an di balawo kiɲa do a xafu. Ken ta sikanga ho kita, an da junubu na ta daga me ɲi laxara. Aha. ومن ابتاع عبدا. O ke bire, ke hay jambe ɲa, ke a xabilan gebe, gebe, gebe ɲa. ومن ابتاع عبدا. O ke bire o hay ke ni an na jambe ɲa ti hero. Aha, sere be ga na jambe ɲa ti korten xa ya. Sere be ga na jambe ɲa ti korten xa ya. Korten ɲa ga ke maxa an ga na ti menu me, an ke laganta xa awa hoyni fo kan na xobo wa. An ke n xalle ɲa hotane. N da sere ŋori ɲaxendi. A ga na yokke ŋutu. A ga daga na gaga burusunŋa. A ga na ri a xayi, a ni yokke ke sadana. Katan xalle ni ke, katan xalle ni ke. An ke nimisini a dege en palle, a xa an ŋa ken ka, an xalisi wutu an ŋa kine. Korte ɲa na ma. Alla nta ho kono. Na sere ŋori a ga yokke. I ra motinte ɲa ni de, i ra motinte, i ra me be ga bono, ko a ga bono, a ga wutu nan daga gaga soronŋa burusundi. N geri sigindi, n tanke n ga ke xobono kundu. An tille ke gaga sere. I ra me kan ga na futu kundu, a ɲa na xappa. An tille ke gaga koy. A kuna a ti ke do kiliyan ciginte. Bote, hari bote ɲa ga na ɲi i ra me ŋa an kitte lagaro ne di, ni ke toxo sikkanta ŋa la. A ni ŋalli ke halle a xa i jonke be. Meni na maxa korte. An ga na an ke n ga soro ɲi muɲa raga nan dan tikka tike an ge ti menu me ta forcé an no xobene ya parce que korte ɲa na maxa an ke ni balawunu hilli kita. Yalla Alla ga no kisu. A honda. ومن ابتاع عبدا. Sere be ga na kome xobo. فوجد به عيبا. A di kome ɲa ko a xobo ho tananu di hubenu ga heti kome an di woyi be ɲeyi. فله أن يحبسه. A daga nan toxo toxo be ho key. ولا شيء له. Ho hontanŋa. Ho hontandanŋa. أو يرده. Walla na sagandi. ويأخذ ثمنه. ثمنه. An na jonko laga. إلا أن Misalen di kome, komo kan komo xobonto no kuma ga sasa. An di moton xobo, an di nan xobo, an di jegen xobo. An daga an di ɲi woyi be ŋoyi. Xobera ga sagene ti woyi be ke be awa an ti a xa quand même ŋa toxo du maxa. Ho on digamen tam maxa de. A ga na linga nda an na ti no, n ken ti toxo ti ke. An na denge kate, an na ti n xalisin cagen. Sere an ŋa, killen kinna ŋa ken. A ga na bara ga na kiɲa xadi ŋa, i na heten tondi, a ga na xoben cagandi. Ke ni ke. An na toxo tayi, a di yawa i defo, walla an na xoben cagandi. Aha. إلا أن يدخله عنده. Gantani woyi be ga ray an noxun ŋa. عيب مفسد. Ken woyi be ga bonondini. An ken di jegen xobe. An di ɲi jege ke lebu yogo woyi. Mais jege ke re halla an maxa jege ke tanxose. Walla here ke tanxose. Heren tanxose halle ke da a ra li ke wutu a xadi. An ke matu jaxa here ke ni yaxa bane. An ge di tu waxati be nanti yaxa bane ɲani. A daga nan toxo ta yaxa bane ke walla an na sagandi. Xa Sado an ke nga sagandini here ke tankusa xosa. An ŋa tu woyi be tanara, woyi be tanara yan noxun ŋa. A seri an na a meni walla an maxa keta. An ni meni ɲaana? فله أن يرجع بقيمة العيب القديم. A daga an na here ke a toxan maxa, parce que a tankusan maxa. Bon, ke bire an na sage kate. An ge di here gaga sere. Ke here me kunda yaxun timmante gana an xawa menu me ti an xawa wujine. An ha gana here yaxa bane an xawa menu me ti komo sege. A na komo hilli sagan ŋa. Here yaxa bane ke do a tage ga xosan maxa. A na a saga, a na toxan maxa kundun ŋa. أو يرده. Walla na sagandi. ويرد ما نقصه العيب عنده. Woyi be ngedi kebe naxasa an noxun ŋa, an na ken xa sagandi. An di, an ti an ke ken taxa toxo ti heren ŋa, an daga. Bon, an ga daga keta, an ta nan xalisin cagan ŋa. A dan xalisin cagan ŋa. Wo sasa i di ke here kundo. Here yaxa bane. Aha, a jonko nan xawa menu me i ti awa wujine. Yo xa here tanxa ga xose xa. An xawa menu me ke, i ti ta ke xose n ke, ke ta ke, an ta dangini komo karagi. An ke ni menu me sagene keta. An ni komo karagi a sagene parce que kebe gedi, i woyi be kebe gedi komo karagi naxasi baka jonkon ŋa. A di kitan ke ɲa maxa. Aha. وإذا رد عبدا بعيب. Gellan ga na kome sagandi walla xobe ho an gedi sagandi ti woyi be ɲa sababun ŋa. Lebu, wa? Lebu a sababun ŋa. وقد استغله فله غلته. Aha. An ken da komen xobo seren. Bito a gollinan maxa koyeme. Jaxa kome ke masalla. A ke ŋa na soxo xenko ŋa nta gilli. A, i ti ke ken ke masalla, ke ken petu woy. An daga an ti bo sasa an komen pay, n ke nta xa ke. A ti bo sasa a ga ɲa kunduwa. A di koye gollan maxa, koye ke, awa, golle ke ba gedi ɲa maxa. An xa na kun xalisin sagandi. Sere an ti ni meni. An ti sagandi, parce que koye ke noxon di ko ɲa yigandini. An ke ɲa ɲa yigandini. Aha. Aw sege wa mun daga. Awa, on tigera. Ha? Yo, bas. Yalla Allah gana tawfiq ndo ikhlas ɲoda. Assalamu alaikum.